Helo, sydd y ti? Dwi'n alright. Da iawn. Sut o bywyd yn dy drin di? Oh, fine. Wel, dwi'n deud dwi'n alright, ond dydw i ddim o gwmpas ymhethau yn llawn heddiw yma. So, gwni weld sydd eithi. Nawn ni just go with the flow. Be am I fi esbonio be dyn ni'n mynd i gobeithio siarad am heddiw yma, ie? Felly, dyn ni'n mynd i sgwrsio am gyflenwyr yn dydyn. Wyt ti eisiau deud be dyn ni'n feddwl pan dyn ni'n deud y gair suppliers neu cyflenwyr? Reit, felly cyflenwyr, suppliers ydy'r bobl sy'n mynd i helpu chi greu diwrnod ffantastig. Bobl ydych chi'n mynd i fod yn cydweithio hefo i greu diwrnod sydd yn siwtio chi. Achos mae priodasau, o'n bwys pa raddfa, bach, mawr, mae yna gyflenwyr yn rhan ohono fo. Fel rheol. A felly, sy'n ni gallu rhestru rwan yn gallan pa gyflenwyr dyn ni yn sôn amdano. Wel, ti'n un. Ynddo, ffotograffydd, helo. Dwi'n un. Wyt. Trefnydd neu cydlynydd priodas. Falle nhw'n ni sôn am y gwahaniaeth yna, actually, rhwng trefnydd priodas a cydlynydd priodas. Mae hynny'n un diddorol. Yndi. Nhw'n ni sôn am hynny rhywbryd. Nefo. Rhaid ni sgwennu hwnna lawr, ni gofio. So ffotograffydd, trefnydd priodas, florist, pobl sy'n gwneud y gacen. Fideo. Lleoliadau. Ffrog. Wel, gwisgoedd in general. Gwisgoedd siwts, accessories neu ategolion. Ategolion, gair da. Thank you. Y decor. So, popeth o mae'n fel wedding favours yn does. Y stationery i gyd. A mae stationery yn eang iawn erbyn hyn. So, back in the day, ti'n meddwl am stationery, ti'n meddwl gwahoddiadau a rhifer y bwrdd. Fel place names yn da. Ond mae'n gallu bod lot mwy. Ond be nawn ni efo'r podlediad yma i bawb sy'n gwrando, mi nawn ni sôn am rhain i gyd yn unigol mewn dipyn o fanylder. Ond am heddiw, dyn ni'n mynd i sôn yn fwy cyffredinol am sut i fynd ati i chwilio am y cyflenwyr yma a dod o hyd i'r rhai sy'n siwtio chi yn bersonol ynde. Hynny di dim just mynd am y rhai sydd yn mynd efo ffasiwn ar y pryd. Mae'n rili pwysig. Dyn ni'n mynd i sôn am beth ydych chi angen ofyn iddyn nhw cyn archebu a cyn anfon y deposit neu a sign on the dotted line. Pwysig iawn. Yn hollol. Nawn ni sôn am beth ydych chi angen checio yn y cytundebau. Dyn ni hefyd yn mynd i sôn am eich disgwyliadau chi fel par priodasol, eich disgwyliadau chi o'r cyflenwyr a'r berthynas proffesiynol yna rhyngdda chi a nhw. Ond hefyd, flipio hwnna drosodd a beth sy'n ddisgwyliedig ohonych chi fel yr par priodasol. A hynny di, beth dyn ni'n feddwl ydy sut i gyfathrebu hefo'ch cyflenwyr a darparu gwybodaeth iddyn nhw am eich diwrnod mawr, mwyn iddyn nhw wedyn fedru rhoi'r gwasanaeth gorau posib i chi. So, in a nutshell, dyna beth dyn ni'n mynd i fod yn drafod heddiw yma. Gan gofio, fel o'n i'n deud, mi fyddwn ni yn trafod y cyflenwyr i gyd yn unigol mewn mwy o fanylder rhywbryd arall. Stay tuned. Stay tuned. A cofiwch bod chi'n gallu gofyn cwestiynau penodol i ni hefyd. Yn bendant. Draw ar ein Instagram. Da ni'n licio cwestiynau. O fel call llythyren, dydy? I love it. Ellwch chi bostio os da chi isio. Sy'n yn wych. Sy'n fy modd. Dwi byth yn cael post. Ydy cyfeiriad ti ar wefan ti? Yndi. Mae'n fi fyd yn meddwl. Gosh, mae gwefan fi'n hyn. Peidiwch yn mynd i'ch... gosh, na. Gellwch chi fynd i'r wefan os da chi isio. Calon event, neu digwyddiadau calon. Ond, mae yn rili hyn. Instagram is best. Ond anyway, cyfeiriadau, os da chi eisiau gwneud yr snail mail, ellwch chi wneud hynny. Ond, beth bynnag, podlediadgwnaf, ynda? Wrth gwrs. Dyma ni mynd. Yay! Siop pleser. Dyma brofiad siopa dillad priodas unigryw a moethus dan ofal un teulu a leolir ym Mhentref Pontarddulais 20 munud o Abertawe.
Mae pleser wedi bod yn lle y mae'n rhaid ymweld ag ef ers dros 34 o flynyddoedd ar gyfer y brydfer stylish sy'n ymwybodol o ffasiwn. Mae pleser yn cynnig dewis eang o ffrogau ynghyd â dillad i'r mamau gan weithurwyr a chynllunwyr fel Jesus Peiro, Rosa Clara, R.C. Cocktail, John Charles a llawer mwy. Gall pleser ddarparu dillad sy'n fwy na lai wedi gwneud â llaw i ateb gofynion y cwsmer. Mae hefyd yn cynnig system o pwyntiadau 1 i 1, ble gall pob cwsmer gael sylw llwyr aelod o'r tîm. Llunos eiriol Julie Alice mewn stafell breifat. Wedyn gall Angela, y wynadwraig anhygoel o ddawnus, dynnu unrhyw bryder i ffwrdd wrth wneud unrhyw newidiadau yn fewnol yn y siop. Mae pleser yn ymhyfrydu mewn cynnig gwasanaeth rhagorol, gonest o'r eiliad y daw cwsmer dros yr hiniog, a bydd yn parhau i wneud hyn fel y gwnaeth sylfaenydd y busnes Marian ers 1989. Dilynwch nhw ar Instagram @pleserbridal. Sut i fynd ati i chwilio am gyflenwyr a dod o hyd i'r rhai sydd yn siwtio chi yn bersonol? Ti eisiau kickstartio ni ar hwn? Wrth gwrs, dim problem. Dwi'n meddwl, yn gyntaf, beth pwysicaf ydy bod chi yn dod o hyd yn union beth ydych chi eisiau allan o'r diwrnod. Sut fath o steil ydych chi'n mynd am, sut fath o vibe ydych chi'n mynd am y diwrnod. Be di'r gweledigaeth, be di'r vision gyda chi. A bod chi yn eitha sicr am hynny, bod chi'n gwybod pa drwy ydych chi'n mynd i fynd lawr. A wedyn, unwaith ydych chi wedi dod o hyd i hynny, a mae'n siŵr fyddwch chi'n edrych ar Instagram, Facebook, TikTok, beth bynnag i gael yr ysbrydoliaeth yna. Dych chi wedyn angen edrych am y bobl sydd yn leinio fyny hefo'r gweledigaeth yna. Bo chi yn dall, bod yna bobl sydd yn... Dwi'n meddwl, mae cyflenwyr sydd yn experts yn y maes really wedi sticio i be maen nhw'n dda yn efo. A felly, dych chi angen ffeindio bobl sydd yn leinio fyny hefo hynny. A bobl dych chi'n meddwl, sy'n ni'n gallu cael hwyl fo'r person yma, sy'n ni'n gallu... Bod yna trust na hefyd, ymddiried yn bobl, mae hynny'n rhywbeth mawr hefyd. Yndi. Ar hwnna wedyn iawn, ti'n deud ysbrydoliaeth, beth sy'n eich ysbrydoli chi a cael yr gweledigaeth, mae'r vision da chi isio o'ch diwrnod priodas. Wel, dwi iawn fel trefnydd a cydlynydd priodas yn siarad efo gymaint o gyple sydd yn teimlo'n overwhelmed yn fan hyn. Sure. Mae yna lot o bobl, dyn nhw'n gwybod beth maen nhw isio. Maen nhw'n meddwl, mae rhaid i fi... Mae yna reole maen nhw'n meddwl. Sure. Ti'n gwybod? Gobeithio bod fi'n... Dwi'n gwybod dwi'n gwneud synwyr yn yma. Ond dwi'n meddwl, yr hyn dwi'n ddeithio nhw fatha cyngor ydy peidio googlo neu mynd ar Pinterest a rhoi wedding. Sure. Neu weddings 2023 neu what's in fashion now. Peidio wneud hynny. Ond yn hytrach, allech chi mynd i'r newsagents lleol a prynu magazines fatha cylchgronau garddio, cylchgronau fatha interior design, y pethau fel nid just stwff priodas. Sure. I gael yr ysbrydoliaeth yna a mynd fel yna, achos mae o mor overwhelming, a ydych chi'n mynd i gael eich tynnu mewn i fyd ffasiwn yn hytrach na beth sydd yn teimlo'n iawn i chi a'ch personoliaethau chi. Beth sydd ti'n cytuno efo hynna? Dwi'n cytuno efo hynna. Mae trends yn mynd a dod bob defnydd yn dydyn. A dwi'n meddwl bod hi'n bwysig bod cyplau ddim yn disgyn mewn i'r trap ma rili o ddilyn bob trend priodasol sy'n ne. A fel y ti'n sôn o'n am magazines garddio, magazines interiors, pethau felly, dyna sy'n rhoi ysbrydoliaeth i bob beth arall yn bywyd ni'n dem, o siwr. A mae rhaid i'ch priodas chi leinio fyny hefo'ch gwerthoedd chi, dwi'n meddwl bod yna'n beth pwysig. Ac wrth gwrs, dwi'n sôn am ffotograffiaeth o'n specific wrach, ond pan ydych chi'n meddwl am sut fath o liwiau ydych chi'n licio, sut fath o decor sgynnych chi adre, ydy'ch lluniau priodas chi mynd i edrych yn neis ar y wal efo'r decor sgynnych chi. Dwi'n gwybod bod yn swnio'n eitha ar yr arwyneb, ond ydych chi edrych nôl o'ch priodas a meddwl, oedd hwnna'n ni. Mae hwnna'n teimlo fel diwrnod ni. A nid bod chi wedi mynd a just plycio rhyw trend allan o'r awyr. Dych chi wedi gweld beth ar TikTok sy'n reit cool neu eitha snazzy lle. Bod ni'n bwysig i sticio eich gwerthoedd chi os ydych chi'n bobl sy'n licio mynydda neu bod gen chi
luniau ar dop mynydd ar ôl, neu bod gennych chi fenyw sydd yn ganol tirwedd, bod gennych chi lot o stwff naturiol yn rhan o'ch diwrnod chi. Mae'r gwerthoedd mae gyd yn dod mewn, dwi'n meddwl, achos ydych chi wedyn yn bach fwy, bach mwy o deimlad o disetlo. A mae'r cynllunio lot haws os chi'n sticio i pwy ydych chi fel cwpl. Dim angen mynd am y trends. Beth yma sy'n popio fyny bob defnydd, dwi'n meddwl bod angen mynd am hynny o hyd. Ac wrth gwrs mae'n dod lawr i'r cyflenwyr hefyd wrth gwrs. Dim rhaid mynd am y cyflenwyr sydd yn neud beth sydd yn cool ar hyn o bryd. Sticiwch chi efo'r cyflenwyr, ydych chi'n teimlo, ydych chi ar un lefel efo. Yn hollol. Wel, llefydd amlwg, da ni wedi sôn amdano nhw, i chwilio am ysbrydoliaeth ydy'r socials yn des. So Facebook, Instagram, Twitter, mae Pinterest, mae'r rhain i gyd yn amazing. Ond i fi, ti newydd sôn nwan ar dewis cyflenwyr sydd yn siwtio chi eich personoliaethau chi, a'ch gwerthoedd chi, ac i fi, sy'n ffordd gwell arall i wneud hyn na cwrdd pobl wyneb yn wyneb. A dyn ni wedi dod yr ochr arall i Covid rwan yn hynny o beth. Sôn rwan ydw i'n pethau fatha ffeiriau priodas a sioia priodas. Da chi ewch iddyn nhw. A rhowch chans iddyn nhw i gyd, ti'n gwybod? Peidiwch a just meddwl, dwi just angen blodau, so dwi just yn mynd i fynd i'r ffair priodas yma, wneud beeline am yr stations blodau, a that's it. Os da chi ddim wedi bwcio pethau, neu hyd yn oed os da chi wedi bwcio pethau, rhowch amser i bawb os fedrwch chi. Peidiwch a just meddwl, dwi jyst yn mynd i biciad i'r ffair briodas yma. Rhowch y diwrnod neu o leia'r bore neu'r pnawn i chi'ch hunain i fynd yna, a peidiwch yn mynd â gormod o bobl efo chi. Yn bendant. Ti'n gwybod? Yeah. Cerwch y pobl da chi'n gwybod sydd yn nabod chi'n dda, a sydd yn mynd i'ch cefnogi chi, a pobl sydd yn gallu rhoi yr amser yna hefyd iddo chi. O'n i'n arfer trefnu ffeirio priodas, a plant yn dod mewn, a toddlers mewn buggies a pethau. Chod, os modd i chi gael bobl i warchod, i chi gael yr headspace yna, gwnewch hynny, achos dwi'n fam, dwi'n gwybod yn union fel mae o fel, mae'r gair mam yn cael ei ddeud, neu dad, 100,000 gwaith mewn awr, heb sôn am mewn diwrnod. So, ydych chi just angen yr amser yna, achos ydych chi'n eisiau rhithro i wneud penderfyniadau, ac os yna, blentyn bach eisiau bwyd, iawn, oce, na i just fynd am hwn, hwnna'n ddigon da, ffain. Na, da chi'n eisiau difaru. A da chi eisiau cael amser i sgwrsio hefo'r cyflenwyr yn does yn iawn, i gael trafod. A dyna pam bod ni yna, dyna pam bod ni'n mynd i'r ffeirio priodas yma, da ni'n buddsoddi yn amser, ond yn arian hefyd, yn dydyn, da ni'n talu i gael mynd i'r ffeirio priodas yma. Da ni yna i chi, da ni eisiau siarad efo chi, da ni wrth yn bodde. Mi newch chi probably clywed gymaint da ni'n caru priodasau yn ystod y mwy o'r podlediadau yma, ond da chi ddim yn gwastraffu amser. Mae yna gymaint o bobl dwi wedi bod yn dod ar ei traws nhw yn y ffeirio priodas yma, sy'n bron iawn yn apologetic am gymryd dy amser di. Gosh, na, dwi wrth y modd yn sgwrsio efo chi. Dewch, pan ydych chi, Stella, ti'n gwybod, be bynnag? Yr holl gwestiynau, mae mor bwysig, dwi wrth y modd na tyf gwestiynau. Bobl, datrys problemau i bobl. Dyna pam dyn ni yn y busnes yma hefyd. Yn hollol. A be dwi'n gweld hefyd efo cyfro bobl wyneb o wyneb, mae'n y gymaint o ni gyflenwyr hefo, da ni ar Instagram, da ni ar Google, da ni wefannau, popeth. A lot o'r amser ar pethau fel socials, Instagram, TikTok a Facebook. Hwna ydy'n siop ffrynt ni, really. Dyna'r ffordd lle da ni'n gallu dangos y byd yn gwaith ni. A mae'n bwysig bod bobl yn dallt. Dydych chi ddim yn gorau mynd yn bobl sef o'r mwy o ddilynwyr. Dych chi ddim yn gorau mynd am bobl sef o'i reels yn popio fyny bob man. Dych chi ddim yn gorau mynd o'r bobl sydd yn mynd yn viral neu beth bynnag. Achos mae'n bwysig bod ni gyd yn wahanol, a mae'n bwysig bod chi yn trio cael perthynas efo'r bobl yma. Achos ar ddiwedd y dydd, a bosib iawn fyddwch chi'n gwario lot amser efo'ch cyflenwyr hyd at ddyddiad y brodas, yn ystod diwrnod y brodas ac ar ôl y brodas. Mae hynny'n bendant i wir i fi fel ffotograffydd. A'r peth ola sy'n licio bod bobl wedi gwneud i mynd, oh my gosh, mae hyn efo 20,000 o ddilynwyr. Mae rai bod nhw'n dda, mae rai fi bwcio nhw. Dydy hynny ddim
yn rhyw fath o fesur o pa mor dda di rwy'n neu... Safon. Safon, neu hyd yn oed, wrach bod i gwaith nhw'n ffantastig, a wrth gwrs dyna pan bydd gen nhw gymaint hynny ddylynwyr. Ond wrach bod i'w gwerthoedd nhw ddim yr un fath ar i chi, bod i syniad nhw o brodas ddim yr un fath ar chi. So mae'n bwysig bod chi yn cael y sgyrsiau yma, bod chi'n mynd ar Zoom neu ar y ffôn, neu jyst hyd yn oed drwy'n negesu, ond mae bosib deud yn does sut fath o bobl di bobl fel arfer. Dwi'n meddwl yn beth anferth, achos dwi asad yn trio cael bobl ar y ffôn i gael sgwrs. Dys neu siw bod ni ar yr un wavelength. A dych chi'n mynd just bwcio rwy'n, a dych chi'n trefnu ddod yn y brodas, a gwrach, mae'n bach o densiwn, achos dych chi'n mynd siŵr, gosh, dych chi'n di gwared amser yn dod i nabod y bobl yna a cael yr berthynas mae efo nhw. A dwi'n meddwl beth pwysig dda. Mae'n hawdd iawn disgyn mewn hynny, dwi'n gweld bod yn hawdd iawn i disgyn mewn iddo. A mae'n two-way street hefyd, dydy, i ni hefyd, achos mae hwnna'n reswm masif pam bod fi yn cynnig ymgynghoriad am ddim i ddechrau. Mae fel arfer yn para ryw awr, so mae dipyn o amser i fuddsoddi, ond be mae hwnna'n rhoi wedyn ydy cyfle i fi holi y cwpl am ei priodas, i fi gael teimlad i weld os ydy o'n siwtio fi, angwertho i fi, ond hefyd wrth gwrs mae o'n gyfle iddyn nhw gwrdd y fi, dyn ni unai wneud ar Zoom neu wyneb yn wyneb yn Aberystwyth. A mae'n gyfle iddyn nhw ofyn stwff iddo fi, falle bod nhw'n licio fi, falle bod nhw ddim yn licio fi, a mae hynny'n oce. Yndi, mae'n iawn. Mae hynny'n hollol iawn, a dwi'n gwneud o'n glir o'r cychwyn cyntaf, dos ne ddim pwysau o unrhyw fath yn y byd, i bwcio fi wedyn. Os oes neu rwy'n yn dod ata i yn deud, dyn ni eisiau lluniau eitha tywyll, earthy, moody, dydw i ddim yn gwneud hynny. A dwi'n siŵr wyt ti rhyw fath efo'r cynlluniau, mae'n rhyw fath o brodasau falle, dwi ti ddim efo'r... Yr un math o awch falle. Neu falle weithiau bod personaliaethau ni just ddim yn matcho. Yn union. Am di digwydd eto. Nacdi. Ond dyna'r pwynt ynda i roed y cyfle yna. A mi fysa unrhyw gyflenwr werth i halen. Dwi'n gwneud sens? Ydy hwnna'n ddywediad? Dwi'n meddwl bod ysdi. Oeddech chi'n gwybod beth dwi'n meddwl. Yn fodlon rhoi di hamser, hyd yn oed os ydy o'n chwarter awr o video call neu WhatsApp video call, ti'n gwybod, byddwn nhw'n fodlon rhoi dwi'n ei chi. A hefyd, tip arall, peidiwch o bod ofyn gofyn am, i gysgo, beth yw'r gair, ond i'n deud bod fi ddim o gwmpas am hethau heddiw, am pethau ynddo. Ti'n gwybod, mae pobl yn rhoi adolygiad. Of gwrs. Gofyn am adolygiadau. Yeah. Peidiwch bod ofn gofyn, neu falle hyd yn oed, bod brides a grooms o'r goffennol yn fodlon rhoi chi mewn cysylltiad direct hefo nhw. Yn bendant. Peidiwch bod ofn gofyn y pethau yma. Dyma'r math o gyngor dwi'n rhoi i brides a grooms. So dwi ddim yn meindio hynna fy hun o gwbl. Mae'n dangos bod chi wir yn malio yn dydy ac yn eisiau cael pethau'n iawn a dwi'n caru hynna. Na fo, so, nawn ni'n symud yma? Great. So sut i fynd ati i chwilio am gyflenwyr a dod o hyd i'r rhai sy'n siwtio chi yn bersonol? Dwi'n meddwl bod ni wedi cyfro hynna. Dwi'n meddwl. Os oes gennych chi fwy o gwestiynau, os da chi ddim yn siŵr am rhywbeth, gofynnwch da. A gallwn ni bigo fo fyny mewn rhyw podlediad arall, neu falle allwn ni ateb chi ar Instagram, podlediadgwnaf. Like and share. Far and wide. Mi fo helpu ni i helpu mwy o bobl yn neud. Efo'r daith o drefnu. Iawn te. So, nesa, be sy'n ei licio siarad am ydy, be ydych chi angen gofyn iddyn nhw cyn archebu, cyn anfon yr deposit a cyn arwyddo on the dotted line. Dyn ni wedi cyffwr yn bach yn dod. Ond pa fath o bethau ti'n hoffi bobl gofyn iddo ti, neu pa fath o bethau mae bobl yn gofyn i ti? Actually, be nawn ni'n ydy, na i ddeitha ti wan, be dwi'n cynghori pobl i ofyn ffotograffwyr, iawn? Perffaith. Ac i di weld os ydw i yn iawn i wneud hyn neu ddim. So, dwi fel arfer yn gofyn iddyn nhw ofyn pethau fatha, wel, yn gyntaf oll, fel yn i'n deud, i gwrdd y ffotograffydd. So, dwi fel arfer yn deud wrth cyplau i ddewis te 3 ffotograffydd
i actually cwrdd â nhw, unau yn rhithiol neu wyneb yn wyneb, fel bod chi'n gallu cael y feels, fel ni'n sôn gynt. Dwi'n gofyn iddyn nhw i ofyn i'r ffotograffydd wneud yn glir be'n union sy'n cael ei gynnwys yn y pecyn, achos dwi'n gwybod os o ti'n gweithio hefo pecynnau gwahanol, ond mae lot o bobl yn, a wedyn, neu os dwi'n bespoke, fatha, be'n union sy'n cael ei gynnwys yn y pris yna. Faint o digitals gewch chi, faint o prints, os o gwbl, pa fath o album, faint o amser wneith o gymryd i popeth ddod yn ôl ata chi, achos mae eisiau bod yn realistig, yn does? Jyst i fod yn glir o ran beth sydd yn cael ei gynnwys, really. Dyna'r peth mwyaf. Ydy hwnna'n Yndi, yn hollol deg, yndi. Wrth gwrs, dwi'n meddwl un o'r pethau pwysig fel dyn ni siarad am gyflenwyr yma ydy bod yna gyfathrebu clir ar bob lefel efo'ch cyflenwyr. A bod chi yn esbonio'n union beth ych chi isio. A bod chi yn bod yn specific am y cwestiynau yna. Bod chi yn bod yn specific am beth ych chi'n chwilio amdano fo, beth ych chi wedi weld ych chi isio wneud, neu gofyn cwestiynau am pethau fel timelines. Dyn ni, ti a fi, yn gwario'r diwrnod cyfa hefo cypler yn fwy o'r amser. Do ddim fel wrach rwy'n sy'n dylunio blodau, neu dwi'n gwybod y stationery, rhai nhw ddim wedi yn troi fyny'r brodas ei hun, maen nhw'n rhywun rhan o'n fawr tu allan. Ond dyn ni'n gwybod be di trefn diwrnod ag ati. A felly mae'n bwysig bod bobl yn gofyn be ydw i'n neud yn ystod be bynnag ran o'r diwrnod, be bynnag sy'n digwydd. Bod nhw'n gwybod yn union wedyn, pan dwi'n trefnu'r brodas, maen nhw'n gwybod lle dwi, be dwi'n neud, da nhw'n gorfod poeni amdanau. A maen dod mewn i'r ymddiried hefyd, so rai chi, wrth gwrs, dod i nabod y cyflenwyr, ymddiried yn nhw. A'r unig ffordd o wneud hynny, ofyn gwestiynau a wneud yn siŵr, fel dwi'n dweud, bod nhw ar yr un wavelength efo chi. Ddim jyst o ran y steil fel ni'n sôn am cynt, ond o ran amseru pethau, slotio pethau mewn, gosod pethau. Jyst cyfathrebu clir ar hynny. Bob tro. Ac os ydych chi yn hollol overwhelmed a ydych chi'n gwybod lle i ddechrau, mae hwnna'n hollol ffain hefyd. A jyst dweud hynny a dweud, dwi ddim yn gwybod be dwi fod i ofyn, please help. Yn union. A mi ddaw hynny, mynewch chi fagu hyder wrth i chi fynd ymlaen a siarad efo cyflenwyr eraill. Ond os ydych chi wedi gwneud y cam cyntaf fel ydyn ni'n dweud, a bod yn glir ynglyn â be ydych chi eisiau gael allan, be ydych chi eisiau gael gan y cyflenwyr yma, mae fyddwch chi actually yn gwybod be ydych chi eisiau ofyn iddyn nhw. So mae pawb wahanol, really, yn dydy. Yndi, a dyna ni eisiau twsiad ar rwan, mae bob prodas yn wahanol, a dydyn ni ddim hefo fformula i bob prodas. Yn hollol. Dydy prodas ddim yn formulaic. A felly, mae'n bwysig bod chi mynd yn ôl eto, i be nath ni sôn am gynt, am gwybod be ydych chi eisiau. Gwybod sut fath o layout ydych chi eisiau ar gyfer y diwrnod. Sut ydych chi eisiau fod deimlo. No, sicr. Yn ôl â ni i siop pleser. Dyma eiriau gan un o'i cwsmeriaid nhw Rhiannon a briododd yn gynharach eleni. Diolch o galon i llunos ar gang am brofiad anhygoel. Ffroc brodas, mam y gŵr a'r llysfam. Gwasanaeth gresawgar bob tro a pawb yn excited iawn i weld Lara fach wastad. Diolch am bopeth a byddwn ni'n danfon lluniau o'r diwrnod mawr. Sus, Rhiannon. Wel, diolch yn fawr iawn am gael rhannu y geiriau hyfryd yna efo chi, a byddwn ni wrth yn bodde yn podlediadgwnaf yn gweld y lluniau yna. Llongyfarchiadau mawr i Rhiannon a gafodd i ffrog hi o pleser bridal ym Mhontarddulais ger Abertawe. Reit, mae'r cam nesaf yma probably yn mynd i stresio lot o bobl allan pan ti'n deud y gair cytundeb. Ond cwbl ydy cytundeb, really, ydy dogfen sydd hefo set o reolau neu canllawiau fel bod pawb yn dall lle maen nhw'n sefyll. Dealltwriaeth ydy rhwng ddau barti yn dden. Ynglyn â'r gwasanaeth sy'n cael i'w roed i chi. Yr un amlwg i fi i ddechrau, neu un o'r pethau amlwg, ydy checio pryd mae angen i'r taliadau gyrraedd yr holl gyflenwyr.
So, mi ddyle fo ddeud yn glir yn y cytundeb pryd mae angen gwneud y taliadau yma. So, mae'r cytundeb yn dod ar ôl i chi roed yr deposit yn dydy. So, ydych chi'n talu deposit, mae popeth yn hapus, ydych chi wedi dewis eich cyflenwr, oedden maen nhw'n anfon yr cytundeb atoch chi wedyn. Bydd cytundeb pawb yn wahanol, a dyma'r peth yn fama. Allai ddim pwysleisio gormod iawn, peidiwch a dibynnu ar eich cof. Neu just fatha sgwennu'r pisio yn y bapur, neu hyd yn oed just sgwennu'n y dyddiadur. Mae hwnna yn help, a sgwennwch o yn y dyddiadur. Ond, i fi, y top tip yn fama ydy, dwi'n sôn am Excel sheet lot, siwr o fod, am ddim i fyddai anyway. Rhowch o ar eich Excel sheet chi, neu be bynnag ydych chi'n ddefnyddio i gadw trefn ar bob dim. So mae yna golofn yn eich Excel sheet yn deud taliadau, mwy na gyn colofn actually. Mae'r un o'r colofnau yna yn deud pryd mae'r taliad nesaf angen cael ei wneud a faint ydy'r taliad yna. Falle bod rhai cyflenwyr yn ddigon hapus i chi wneud rhyw fath o payment plan a bod chi'n talu dros gyfnod o flwyddyn a bod chi'n wneud 3 neu 4 o daliadau. Dwi'n gofyn am deposit a wedyn y taliad llawn rhyw chydig wythnosau cynt. Ond dwi wedi yn y gorffennol hefyd dod i fyny efo payment plan i rywun hefyd, a mae hwnna'n hollol ffain. Ond jyst byddwch yn agored, peidiwch yn meddwl, o mae'r cytundeb yn deud 2 daliad, eisiau un massive lump sum ar y diwedd. Mae'n really overwhelming. Just deud, actually, ydy'n iawn bod fi'n talu hyn a hyn bob yn dipyn. A siwr o fod, bydden nhw'n deud, ffain. Mond bod hwnna wedyn, yr cytundeb yna'n cael ei addasu wedyn, da. A bod pawb yn glir y cytuno efo'r un peth. Dyna swn i'n deud ydy'r un o'r pethau mawr efo'r cytundeb. A hefyd, y peth arall mawr i checio ydy be sy'n digwydd os oes rhywbeth yn gorau cael ei ganslo. Unai bod yr cyflenwr yn gorau tynnu nôl, neu bod chi newid eich meddwl a ddim eisiau'r cyflenwr yn ydy mwy, ac eisiau mynd efo rhywun arall, ond os da chi wedi gwneud beth ni wedi dweud ar y dechrau, fe hwnna ddim yn digwydd. A hefyd, a gobeithio wir fysa hyn ddim yn digwydd, ond beth sy'n digwydd os ydy'r briodas ei hun ddim yn digwydd am ba bynnag reswm. A ti a fi wedi bod trwy hynna lot o weithiau yn y gorffennol yn do, oherwydd Covid. Covid. So, dwi'n gwybod, ti eisiau sôn am dy brofiadau di yn hynny o beth? Siwr. Dwi'n dall, mae'n rhywbeth... Mae'n commitment mawr yn dydi, talu'r deposit ag ati. Huge. Yndi. A dyna pam rhaid chi'n siŵr o beth ydych chi'n neud. A pwy ydych chi'n bwcio. Ond rhaid chi gofio, dydy'r deposit ddim yna i ddim byd. Mae yna i chi, fel bod chi'n gwybod bod gen chi'r cyflenwyr, a hefyd da ni'n gwybod, da ni'n llenwi'r dyddiad yna, da ni wedyn yn troi bobl eraill i ffwrdd ar gyfer y dyddiad yna. So, i fi, beth bynnag, un brodas o diwrnod allai wneud. A dyna di'r ffocws gynnau. Felly, dyna ydych chi'n dalu am yr holl waith paratoi, yr admin. Mae'n lot o bethau yn mynd o dan y deposit yna. Ac wrth gwrs, pan ddodd Covid, oedd o'n eitha scary yn dod i bawb. Oedd rhaid newid priodasau, y dyddiadau gohirio y hyn i gyd. A y peth cyntaf nes i oedd, nes i bod pawb yn iawn. Dyna'r peth cyntaf nes i. Ond o ran yr cytundebau ag ati, gwneud yn siŵr mod i yn sticio i'r cytundeb fel ag yr oedd o, ond mond tweacio y pethau oedd angen tweacio o ran Covid. Ac oedd pawb yn wahanol fyny, ac yn pawb i'w sefyllfaoedd gwahanol, ond o'n i wastad i wneud siŵr bod cyplau i gyd yn hapus ac yn gyffyrddus efo beth. Ac eto mynd yn ôl i cyfathrebu'n glir, mi oedd yna rhai adegau lle nath gyplau newid y dyddiad heb ddeithau. Gosh. Enghraifft. A wedyn, o'n i'n methu wneud y dyddiad oedden nhw wedi newid iddo, achos oedden nhw heb ddeithau. Wan, mae'n creu problem i fi, allan bod nhw'n dael ar unwaith. A mae'n torri'r cytundeb. Ynddi, mae'n torri'r cytundeb heb fod wedi siarad efo fi. A mae well gan i fod bobl yn onest a bod yn glir efo fi. Sicr cytuno fod ti'n fanau o ran y eglurdeb. A da ni wedi sôn yn fanau am y cytundeb, wrth gwrs, a beth sy'n angen i chi checio yn y cytundebau. A mae o yn mynd â ni'n dod at beth sy'n disgwyliedig ohonych chi o ran sut i gyfathrebu hefo'ch cyflenwyr a darparu gwybodaeth iddyn nhw am eich diwrnod, mwyn wedyn i'r
cyflenwyr fedru'r darparu'r gwasanaeth gorau posib i chi. So, da ni wedi sôn am y pethau mawr, hynny di, sydd yn golygu bod chi'n mynd i dorri'r cytundeb, fel oedd ti'n dweud, Heledd. Ond hefyd, da ni'n sôn am y pethau, falle na fyddech chi yn meddwl sydd yn cael effaith mawr ar eich cyflenwyr. So, meddwl wan am hair and make-up. Okay. So, da chi wedi cael eich trials chi, rhyw fis o flaen llaw, a da chi wedi cytuno a dweud, reit, y stael specific yma dwi'n really hoffi, a hwn dwi eisiau, gret. Os yna unrhyw beth yn newid efo hwnna wedyn, mae rhy hwyr deud wrth eich cyflenwr chi ar y diwrnod, wel hynny di ddim yn rhy hwyr, mae o'n tough shit i'r cyflenwr yn dydi. Mae rhaid iddyn nhw roll with it. Ond, dio ddim yn hawdd i'r cyflenwr yna wedyn orfod newid pethau. Falle bod nhw ddim wedi dod ar products cywir efo nhw wedyn ar gyfer y beth ych isio. Mae eisiau meddwl am hynny. A hefyd, os oes yna rhywbeth yn newid hefo eich bridal party, enghraifft. Mae hwn yn gallu effeithio mwy na dim ond yr hair and make-up. So, na i gymryd cam yn ôl. So, be dwi'n feddwl ydy, os oes gennych chi 5 bridesmaid wan yn lle 4, neu 3 yn lle 4, be bynnag sydd wedi newid, neu os gennych chi, mae'ch gŵr chi darparwr di dewis cael 2 best man yn lle 1, neu beth bynnag, mae hwn yn mynd i effeithio lot o bethau, y lluniau, fydd y ffotograffydd wedyn am hynny Heledd yn gorfod newid yr amserlen rhyw chydig sydd wedyn yn cael y knock-on effect ar weddill y diwrnod o bosib. Mae'n dibynnu pa mor fawr ydy'r newidiadau wrth gwrs. Mae'n cael yr effaith ar y blodau falle o bosib. Mae'n gorau wneud mwy o buttonholes. Os dyn nhw ddim yn gwybod, os ydych chi'n ngofod deithio nhw, mae hyn yn mynd i fod yn broblem. A hefyd mae yn effeithio fel yr hair and make-up wedyn. Mae'r amserlen y paratoi y bore wedi cael ei nocio. So dwi'n gwybod bod hyn yn swnio fatha pethau rili bach, ond yr pethau yma sydd yn mynd i o bosib, potentially, achosi bach o densiwn a stres o dan yr wyneb ar y bore yn ystod y diwrnod. So, just i fod yn glir, i roed yr holl wybodaeth, dim ots pa mor fychan da chi'n meddwl ydio, dyna beth sydd yn mynd i greu diwrnod really smooth i chi, achos mae pawb yn gwybod beth maen nhw'n wneud, a pawb yn gwybod lle maen nhw'n fod, pawb yn gwybod faint o hyn llall y garell sydd y fod, a hefyd o ran eich sanity chi ar y diwrnod, y lleia o gwestiynau mae rhywun yn gofyn i chi ar y diwrnod y gorau oll. Os oes gennych chi drefnydd neu cydlynydd priodas, wel, mae'r cwestiynau mynd iddyn nhw beth bynnag ar y diwrnod yn dydy, ond os nad oes gennych chi un o heine, cofiwch chi ato chi, mae pawb yn mynd i ddod achos chi sydd wedi trefnu fo, chi sydd yn yna'r diwrnod a neb arall i gydlynu lle. So just i wneud pethau'n haws i chi hefyd, nid just i'r cyflenwyr. So dwi'n meddwl, beth sy'n disgwyliedig ohonych chi, dwi'n meddwl cyfathrebu, ynda? Keyword. Wel, gad i ni droi hwnna rownd felly, eich disgwyliadau chi fel par priodasol o'r cyflenwyr. Da ni wedi sôn am y disgwyliadau ni fel cyflenwyr, y disgwyliadau'r cyflenwyr o'r par priodasol, be am y ffordd arall rownd? Ti eisiau dod i mewn ar hwnna? Felly, beth dwi'n meddwl sy'n bwysig ydy bod chi'n cael be ydych chi wedi gytuno gael gynna'ch cyflenwyr. Bod beth sydd wedi cael i'w roi lawr, bod chi'n ei gael o ar y diwrnod cyn neu ar ôl be bynnag. Ac os ydych chi ddim, peidiwch bod ofn gofyn. Ie. Wan, dwi'n mynd dweud peidiwch mynd a ydych chi gweiddi ar eich cyflenwyr na'n byd. Ond gyrwch neges bach, mae'n mynd yn ôl eto'n i gyfathrebu yn dydy. Bod chi'n cyfathrebu, bod chi'n mynd siŵr o wbeth, bod chi di gweld bod wbeth heb gael i gyflenwi, bod chi jyst yn twtsiad ar hynny, yn sensitif. A wedyn di siŵr, os dyn nhw'n gyflenwyr allol, dwi'n werthu halen, dwi'n mynd eto na chdi. Dwi'n meddwl bod o. Os ydyn nhw'n gyflenwyr sydd yn broffesiynol, maen nhw'n mynd o'r agored i gael sgwrs efo chi ac i sortio nhw'r broblemau allan, achos
i ni fel cyflenwyr, y peth pwysicau i ni, di bod ni wedi creu yr gwaith gorau i chi. A bod ni'n neud hynny yn gyson. Yeah. A bod ni ddim yn just bod yn eitha dismissive. Dyna'r peth ola nes i wneud. Nes i wneud siw bod pawb yn hapus. Yn bob tro. hollol. A dyna pam dyn ni'n neud, be dyn ni'n neud, dyn ni'n caru'n swydd, dyn ni yna i chi, ond fel oedd ti'n deud, y keyword ydy'r cyfathrebu, achos dyn ni ddim yn gallu yn amlwg darllen meddyliau. Ac os di rwy'n ddim yn hapus efo rhywbeth, dim ots be ydi o, mawr neu bach, dyn ni ddim yn mynd i wybod nes bod hwnna'n cael ei gyfathrebu. A'r peth ola dyn ni eisiau gwneud ydy gwneud hanner job o'n i'n dde. Yn hollol. Achos bod ni'n gwybod. A gan gofio bod pawb yn wahanol, bod disgwyliadau pawb yn wahanol, bod be mae pobl eisiau allan o'i diwrnod priodas yn wahanol, a dyn ni angen cael gwybod hynna ganddo chi. Mae yn bwysig bod y cyfathrebu yna yn dal i aros yn dyn wedyn, fel oedd y ti'n deud, Heledd, cyn, yn ystod ac ar ôl ynde. Gobeithio bod hynna wedi helpu. Dwi'n gwybod bod ni wedi mynd mewn i hwnna yn eitha kind of manwl yn do. Ond os ydych chi ar ddechrau eich taith, gobeithio bod hwnna wedi helpu. Ond hyd yn oed os nad ydych chi ar dechrau'r daith o drefnu, dwi'n meddwl falle bod hwnna wedi helpu chi ddod yn ôl, i fel reit, be sydd ar goll y fama, be dwi angen wneud. Ond os gennych chi fwy o gwestiynau, os y beth yn glir am rhywbeth, os fedrwn ni gynnig cyngor i chi am rhywbeth penodol am gyflenwyr, please gofynnwch, a nhw'n ni ddod yn ôl ato fo, achos dyna beth i pwrpas podlediadgwnaf i'ch helpu chi i gael y diwrnod perffaith i chi, ynde. Bob tro. Na fo. Wel, tan tro nesaf, felly diolch fawr am rando. A fel dyn ni'n deud, like and share. Mor cringy, dydy. Podlediadgwnaf ar Instagram. Diolch, cwmwch ofal a joiwch y trefnu. Wel. Da! Dyma adolygiad gan gwsmer arall o siop pleser. Diolch. Does dim digon o eiriau i ddiolch i chi gyd yma yn siop pleser. Dwi wedi mwynhau mas draw yn dod i ymweld a gweithio ar y wisg. Chi wedi bod mor hawddgar ac hollol anhygoel. Diolch am bob dim, fi methu ag aros i wisgo hi wsos nesa. Cariad mawr, Cati. Wel, swnio fel profiad arbennig. Ewch draw felly i siop pleser a dilynwch nhw ar Instagram @pleserbridal.